Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. 45 миллион манет уксё вуоз Удмуртие няньлы дунъёсты возьыны. Субсидиез нянь пызь изысьёс но нянь пыжисьёс басьтозы. Сьӧлтаысь покчиос выль дышетскон арысен выль юртэ выжозы. Та вакыт школаез лэсьтон ужъёс азьланьтӥсько, со покчи классъёсы гинэ чакламын луоз. Удмурт дӥсьёс, кырӟан-эктонъёс, сиён-юонъёс. Та узырлыкен тодматозы сьӧлтаос «Этноуробо» ӵектос улсын. Нош шумен Садык Гариповлэн ужъёсыз Ижкарысь чугун сюрес вокзалын. Отын «Удмуртские легенды и предания» нимын адӟытон усьтӥськиз. 45 миллион манет уксё вуоз Удмуртие няньлы дунъёсты возьыны. Субсидиосты южтолэзьысен ини люкыллыны кутскозы нянь пыжисьёслы но пызь изысьёслы. Юрттэтэз басьтэмъёс дунъёссэс кутоно луозы. Федерал коньдон вӧзы ватсаськоз на элькун бюджетысь 9 миллион манет. У нас есть одно крупное производство, мукомольное производство, крупных в пределах там пяти-шести предприятий, которые занимаются производством хлеба, и, конечно, большое количество пекарен, небольших производств. И нам бы очень хотелось, чтобы они также сумели получить эту меру поддержки, поэтому максимально рассказываем всем о том, что нужно приходить, нужно получать эту меру в Министерстве сельского хозяйства. Нянь пыжон удыслы юрттэ «Производительность труда» йӧскалык ӵектос но. Солы луыса, Сарапулысь комбинат няньзэ табере ӵалякгес басьяськисьёс доры вуттэ. Нянез ӵалякгес пыжыны уг луы, дыр кулэ ыльнянь мед ӝутскоз шуыса. Гурысь но сое ӵалякгес вазьгес уд потты. Соин федерал экспертъёс саклык висъязы пыжем нянез басьясьёс доры вуттон сюреслэсь дырзэ вакчиятонлы, логистикалы. Кылсярысь, азьвыл пыжиськемез ӝажыосы тырыны 25 минут кошке ке вал, табере ӝынылы ичигес. Куинь ар куспын комбинатын ужзылэн пайдалыкез 30 процентлы будыны кулэ. Нош со шыръям уксё, озьы бере бадӟымгес уждун но азинскыны луонлыкъёс. Миым йӧскалык ӵектосэ пыризы шаерысь 58 предприятиос. Туэ чакламъёсъя проект пыр юрттэт басьтыны быгатозы эшшо 100 палаез. Арня ӵоже дыр сётэмын муниципал кылдытэтъёслы сюрес сузян ужъёсты тыро-пыдо радъяны. Таӵе косонэн вазиськиз элькун кивалтэтлэн тӧроез. Ижкарлэн шораз интыяськем Вадим Сивковлэсь нимзэ нуллӥсь урам автомашинаос лымы ӝукысь потыны уг быгато. Таӵе югдур Ижкарын гинэ ӧвӧл, Сарапулын, Можгаын, Воткинскын, Ува но Балезино ёросъёсын. Толсур ӵоже оглом 2,5 сюрс ӝожтӥськонъёс вуизы. Котькудӥз эскериське, пусъе кивалтэтын. Кылсярысь, Ижкарын гинэ подрядчикъёс ужъёссэс быдэстымтэзы понна миллион манетлэсь уно штрафъёс тыроно луозы. Сьӧлталась покчи классын дышетскись пиналъёслы нуналлы быдэ 800 метр мыноно луэ школа сиськонние вуон понна. Но матысь дыре ини югдур воштӥськоз. Кылем арын Сьӧлтаын покчи классъёслы куинь этажъем выль школа ӝутыны кутскизы. Одӥг липет улын спорт но актовой залъёс интыяськозы, нош сиськонние пиналъёс шуныт коридор кузя ветлозы. Та вакыт дышетскисьёс но дышетскисьёс школалэн пуш тусбуез сярысь малпасько. Милям уже творческой группамы малпа, кыӵе буёло милям луозы коридоръёсмы, кыӵе луозы классъёсмы. И ми адӟиськом ини, кытын луоз милям математической зона. Быръиськом асьмеос, кыӵе милям буёло школамы луоз. И соин ик вот со милемды туж сыӵе с мечтами, ми сыӵе лель малпанъёсын ми улӥськом, ку милям школамы луоз ини шуыса. Малпаськом, гужем милям со быдэсмоз ини шуыса. Выль школа чакламын 384 интылы. Та дыре юртын пуш ласянь лэсьтӥськон ужъёс мыно. Шуныт вайись гумыос кыскемын ини, ворттэмын выль ужан тӥрлыкъёс но, котькуд балетын интерактив доскаос, проекторъёс, ноутбукъёс интыямын луозы. Покчи классъёслы чаклам школа туэ выль дышетскон арын ӧсъёссэ усьтоз. Дышетонъя йӧскалык проект, пиналъёсты школаын пӧсь сиёнэн сюдон — та юанъёс туннэ эскеремын вал Кун Кенешын. Кыӵе шуг-секытъёсын асьмеос пумиськиськом но кызьы соосты сэрттыны-пертчыны. Малы ке шуоно, асьмеос али быгатӥськом асьме депутатъёсмылы, кудъёсыз ужало Кун Думаын, сётыны асьме ӵектонъёсмес, соос мед быгатысалзы, кӧня ке, шуом, тупатыны со шуг-секытъёсты, кудъёсыз кылдо. Эшшо одӥгез юан — школаосын пиналъёслы адямилыко будыны юрттӥсь киноосты возьматон. Та пилот проектэ шаертӥмы пыриз ини, киноурокъёс кык школаосын ортчо. Та ӵектос матысь аръёсы быдэс Россиын дышетсконниосын вӧлмоз. Удмуртия ватсаса тупанкыл гожтӥз просвещениея кун министерствоен. Солы луыса шаерамы 900 миллион манетлэсь уногес уксё вуыны кулэ. Со классэн кивалтӥсь дышетӥсьёслы чаклам выплатаосты тырыны кутӥськоз. Тодады вайтом, та тыронъёсты, со 5000 манет луэ, шаерамы 9879 дышетӥсьёс басьто. Федерал выплатаос борды ватсаськоз на элькун бюджетысь уксё. Шорлыдын со 2880 манет луэ. Удмуртилэн коньдэтысьтыз та тыронъёслы 450 миллион манет висъямын. Нош Глазовысь 17-тӥ номеро школаын удмурт йӧскалык гимназиез кылдытон бордын ужзы пӧзе. Дышетсконние нырысетӥ интерактивной панель пуктӥзы. Табере школаын дышетон туала амалъя радъяськоз. Панель вылысь видео учкыны луэ, аудио кылзыны, ВТС потаны. Дышетскисьёс мультимедийной амалэн ужъёсты но быдэсъялозы. Оборудованиез басьтыны 2 миллионлэсь уно коньдон висъямын вал. Юрттӥськизы дышетонъя но йӧскалык политикая министерствоос. Вераны кулэ, Глазовысь 17-тӥ номеро школа удмурт кылэз азинтон бордын ужа. Али отын анай кылэз дышетонъя нимысьтыз гимназической классъёс усьтэмын. Туннэ нуналысен мон кутӥ ни учебникъёсты «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» кыкетӥ классэн урокъёсам, электронный учебникез, отын пыртэмын аудио но, чекем туспуктэмъёс, соосты ваньзэсты мон быгатӥсько урокын кылзыны но, возьматыны но пиналъёслы, но кыӵе но распечаткаос лэсьтоно ӧвӧл ни. Нылпиослэн котькудӥзлэн доска доры потэмез, нюртэмез мае ке но олань-талань. Туннэ Ижкарысь техникая кун университет роботъёсын узырмиз. Университетын туала технологиослы сӥзем нырысетӥ элькун фестиваль кутскиз. Ужрадэ быдэс Удмуртиысь школаын дышетскисьёс но студентъёс пырисько. Соос борды итӥськылӥз милям съёмочной группамы но. Бери тогда вот эту нижнюю балку и будет тебе 0,0200. Ижкарысь техникая кун университетын огыр-бугыр. Татын робототехникалы но туала технологиослы сӥзем нырысетӥез элькун фестиваль кутскиз. Туннэ университет школаын дышетскисьёсты люказ. Пиналъёс татын леголэсь роботъёс лэсьто. Дась ужъёссэс ог-огзылы возьмато. Но тужгес возьмамонэз покчиос понна — вожвылъяськонъёс. Раз, два, три. Робототехникалы сӥзем элькун фестиваль ИжГТУ-ын вуоно арня пумозь кыстӥськоз. Быдэс Удмуртиысь школаын дышетскисьёс но студентъёс роботъёсты, беспилотникъёсты бичалозы, 3D-программирования тодон-валанъёс люкалозы. Ребята, побыв здесь на площадках, точно определяют, что они хотят. Хотят они работать, создавать роботов, хотят они больше работать с беспилотниками. И вот этот интерес у них подогревается, развивается, и они точно знают, чем они будут дальше заниматься. Чапак таӵе ужрадъёсын дышетскисьёс уж инты сётӥсьёсын но пумиськыны быгато. Нош предприятиос будӥсь визьлюкъёсты синйылто. Туннэ ортчем ужрадын паймытӥзы школаын дышетскисьёс. Но соослэн роботъёссы шудо нерге ай. Нош ӵуказе ини роботъёссэс студентъёс возьматозы. Соослэн куд-ог малпанъёссы предприятиос понна но адӟем карымонэсь. Ӵуказе луоз не лего, отын уже адями ачиз маке лэсьтӥз, отын луоз студенты, вот, студенты ИжГТУ но студенты Египетысь. Вот, лыктозы одӥг команда. Вот, соос туннэ но татын вань, со роботсэс вайизы. И кыӵе ке спорный момент луиз ке, дак со луоз как рефери. Робототехникая таӵе фестиваль кутскон гинэ. Россия Президентлэн кичӧлтэмезъя, быдэс 2021-тӥ ар наукалы но туала технологиослы сӥземын луоз. Со улсын пӧртэм ужрадъёс элькунмылэн мукет вылӥ дышетсконниосаз но ортчозы. Анастасия Пушкина, Александр Демидов, Юрий Егоров, «Иворъёс». Калмез удмуртъёслэн сям-йылолъёссы, кырӟан-эктонъёссы, сиён-юонъёссы, дӥсьёссы. Вань та узырлыкен тодматозы «Этноробот» ӵектос улсын. Сьӧлтаос туэ Россия азьмуртлэсь фондысьтыз грант утӥзы. Сюромышур гуртысь лулчеберетъя юртын этноуробозэз узырмыто ини. Ӵектосэнызы тодматскиз Вероника Ваулина. Тани та дэрем вообще, ми шуком ини, легенда. 33-м году, пе, тани та Кочышгуртын, Сюромышур шуком на ик, вылэм пожар, и сутскем ӝыны деревня. Туж ӧжыт утиськем арбериос пӧлын та яркыт горд буёло дэрем. Вашкала дӥськутлэсь историзэ Галина Булдаковалы мадиз Анна апаез, но та дэремзэ огдырлы сётӥз Сюромышур клубе. Татысь ӧнерчиос муниципал кылдытазы пыриськись гуртъёсазы экспедицие потаса калмез удмуртъёслэсь дасо котыр вашкала дӥсьёссэс, арбериоссэс люказы ини. Кин милемлы предложить каре кудӥз огез, кудӥз асьмеос, тани куштэм гурт, ой, коркаос но вань, отчы но пырком чоланысьтызы, отӥ ветлӥськом, вераськиськом, кинлэн чеберез ещё, ну, кинлэн ещё примерно тодком ук, кинлэн маиз вань. Уж быдэстӥське «Этноуробо» ӵектоссы улсын. Калмез удмуртъёслэсь историзэс утёнлы но сое азинтонлы сӥзем ӵектоссы туэ Россия азьмуртлэсь фондысьтыз грантсэ вормиз. Та вашкала калмез дэремъёслэсь аспӧртэмлыксэс чакласа, вурозы ӵыж выльёссэ. Али Сьӧлта ёросысь киужъёсъя центрысь ӧнерчиос дӥсьёсты эскеро. Со сяна, «Этноуробо» ӵектос улсын удмурт вашкала фольклорез но кырӟан-эктонъёсты бичалозы. Учы меда туганэ но, пӧськы меда туганэ. «Жильыртӥсь ошмес» ансамбль Сюромошур гуртысьтызы вашкала удмурт кырӟанэз быдэстэ. Коллективлы 30 ар ини. Ӵектос соослэсь репертуарзэс но узырмытыны юрттоз. Мы покупаем звукозаписывающую хорошую аппаратуру, записываем аудиопесен. 10 песен мы записываем. Пять из них находим самые такие интересные и делаем уже видеоклип. То есть вот костюмы, которые будут уже сшиты, приготовлены, значит, изготовлены костюмы. В этих костюмах коллектив, тоже сюромошурский коллектив, и мы уже делаем клипы, видеоклипы. Ӵектос улсын ик та чаклам ужзы — вашкала сиён-юонъёслэсь рецептъёссэс люкан, соос бичетэ пырозы. Та дырлы 30 пӧраськемъёс люкамын ини. Кӧжы, кӧжы трос сиё вылэм. Сэре калига. Всяко-всяко отын рецептъёсыз вань, о ведь. Мон али вераса уг улы, секрет пока. Нугылиен шыд но вань, ныӟыли но, оказывается, нугыли и ныӟыли со разной. И милемлы во верало асьсэосты, ностальгия соослэн луэ. Милемлы но со туж тунсыко. «Этноуробо» ӵектоссы ар ӵоже кыстӥськоз. Вуоно арын калмез удмуртъёс сярысь бадӟым видеофильм но лэсьтозы. Люкам вашкала арбериосын но дӥсьёсын Сюромошурысь клубын музей но усьтозы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Ижкарысь чугун сюрес вокзалын суредъёсын адӟытон. Толсур пумын Пригород вокзаллэн кыкетӥ этажаз Удмуртиысь но Россиысь дано художниклэсь Менсадык Гариповлэсь ужъёссэ интыязы. Соос «Удмуртские легенды и предания» ним улсын огазеямын. Адӟытонэз учкыны вуылӥз Светлана Добрякова. Уважаемые пассажиры, будьте бдительны и осторожны. Чугун сюрес вокзалэ адями пыре-потэ, кин ке ӝогак ортче, кин ке нош возьмаськыса суредъёс пушкы вые. Куке но та ужъёсыз понна Менсадык Гарипов СССР-ысь Госкомиздатлэн «Искусство книги» вожвылъяськоназ нырысетӥ степенё дипломеныз, УАССР-ысь кун премиен пусъемын. Чугун сюрес вокзалэ соосты Ижкарысь ИЗО-я музей сётӥз. Вераны кулэ, таӵе адӟытонъёс Ижкар но элькун музейёсын валче кариськыса татын ялан мыно. Очень многие гости нашей республики начинают знакомство с Удмуртией именно с железнодорожного вокзала. Также есть пассажиры, которые живут в республике, но, может быть, просто не интересуются, нет времени, не приходит в голову. И для них, мне кажется, тоже очень интересно познакомиться с людьми, с достоянием, с тем местом, где они живут. Менсадык Гариповлэн графика амалэн быдэстэм уноез ужъёсыз выжыкылъёсын, мадёсъёсын удмурт книгаосы пыртэмын. Соосты суредась книгаосы шуыса ик быдэстылӥз но. Берлоез сярысь вераны луоз «Удмуртия» книга поттоннилэн «Мифы, легенды и сказки удмуртского народа» бадӟым бичетэз сярысь. Со лыдӟись кие 2019-тӥ арын вуиз, нош таиз уж 1986-тӥ, собере 1995-тӥ аръёсы поттэмъёсыз вылысь выльдыса дасямын. Нырысетӥез бордын Гарипов ачиз тыршиз. Вералляз, та книгаысь суредъёс улонысьтыз тужгес но валтӥсь ужъёсыз. Издательство понна но выль книга одӥгез зарни шыкысысьтызы уж луэ. Одӥг пол тани тазьы вал, ми валэктӥськомы, та книгамы потӥз шуыса, со вераськом «Мифы и легенды, сказки удмуртского народа». И шуиськом, та одӥгез аспӧртэмлыко суредась, кудӥз усьтэ удмурт калыклэсь пуш дуннезэ. Кытын, пе, учкыны кутскизы но, о, пе, тани та таӵе-а, таӵе-а, ми шуиськом. Солэн ужъёсыз Третьяковской галереяе но басьтэмын. Эш но, дышетӥсь но вал Менсадык Гарипов суредась Василий Морозов понна. Солэн верамезъя, ужъёсыз сокем калыклы матын луо, гурт котырын кутӥськись арбериос гинэ но суредъёсаз ас интыяз сыло. Менсадык сыӵе каньыл адями вал, туж каньыл. И со ужъёсыз но солэн сыӵе умоесь, малпаськыса лэсьтэмын. Туж чебер солэн со пластикаез. И вот учкиськод ке, да, со ещё дуннеез, гуртын будэм адями, туж вала вал со, тодэ вал со улонэз гуртысь. Улосчиосызлэн веран мадёсъёссы суредась понна мертантэм узырлык вал. Соос вылысь ик вордӥськылӥзы тодмо кибер вылэн ужъёс. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.